Haino hai lamsok phiro ani YouTube channel o, hwnkhe chwng tini nokno tamo swnamwi phunuk abo nai tongdi, hwnkhe bazar rogo thangwi chana nangya ta, nogo tongwino chai mano, omo hai khe swnamwi nai, hwnkhe norokbo swnam chai naidi, onek thogo, hwnkhe tamo tamo khe swnam abo nokno phunuk gana ang, norok nai tongdi paiyasa video. Phaidi khe chwng tabuk nai nailaigana, hwnkhe puila hwnkha khe chwng sakani bukur khibiwi nai. Sakani bukurno khibiwi nai paigana ta. Haini khe chwng tabuk second step nai nailaimani, hwnkhe bono tabuk sipengwi nai chikon chikon khainai ta. Khamani pore khe third step naidi. Hwnkhe tabuk khe third step nai tongdi ta, hwnkhe tabuk chwng dudh powder rwgarnai, dudh powder rwnai, mane twi kutung, twi muthumwi nai, chwng twi muthumjakno, twi muthumwi tabuk twi rwnai ta. Hwnkhe twi ri rikha iko. Mane twi muthumjak swkang dudh kisa o jaga ri rikha. Khe norok tamo twi bo kuphur rok hinwi mano. Hwnkhe twi rimani yagulo hwnkhe omo hai khe chwng bono kwsap khainai nagra kha khe kwsap khai khe bo bahai khe wngna bahai de ba. Hwnkhe kwsap khai sigra kha ta. Tabuk khe chwng twi muthumwi rwkha, hwnkhe chini rwna bagwi ta, hwnkhe tabuk khe chwng chini rwnani bagwi no tiyar wngjak ta, hwnkhe chini rwkha, chini ri bono swkan khaina bagwi no twi tung muthumwi ma rwo ta. Hwnkhe tabuk khe chwng omono kiting kiting khaisinai ta, mane kiting kiting slam sinai ta, hwnkhe baksa kiting baksa kolok khainai hinwi sao ta, hwnkhe ang khe kiting simi khlai di mane. Bo kolok naithokjak bo. Hwnkhe kiting khlai khe tabuk hwnkhe nai tongdi ta norok tabuk tam khlai phi. Hwnkhe siko chini kutuk kha, swkan rang kha hinwi nai naimani wngya kho. Hwnkhe taisa chini kom da rwjak kha sido. Hwnkhe tai kisa ri phika ta ang. Karai boksajak. Karai tungwi tongo ta hwnkhe thok ri kha, hwnkhe tam norok baksa sai mano tam amtwi thok bo rwsa repsi bai se sana bwlasa hwnkhe repsi naharliya ta hwnkhe omo no chao hinwi sa wngkha ba omo no chalai sinai hinwi khlai lai kha. Hwnkhe hingko bebakno kiting kiting khai, kiting khai bai khe baksa, baksa kolok khai kha. Hwnkhe duita roti ni moso nungo duita se hwnkhe ba chwng kwnwi se sanani hwnkhe ba. Hwnkhe iko test khlai naigra kha ta rwui. Duita, duita rwgra kha. Hwnkhe duita rwma belai thok hit wngo hwnwi tei kisa lem khlai rwdi hinwi sakha ang no iko log logi no kwchak kwchak wng thang ta. Hwnkhe bono thok hit no rw nango, thok jodi hit ya hwnkha khe phati thango ta. Hwnkhe chwng karai ni tikhlainai o jaga o mane kwtwi o rwkha ta twina bagwi nai. Hwnkhe elaichi to rwjakya kho, hwnkhe elaichi bo last o ang ri rwkha ta. Abo video khaijakliya ba norok nukliya elaichi bo rwna nangnai. Hwnkhe tabuk khe bebak ri rwbaikha hwnkhe omo twina bagwi nai bisingo kwtwi hamna bagwi nai. Ano ma khe ma phulo ta, phulwi rw baio ta bebakno. Hwnkhe ang khe chana se muchung tongkha hinwi samani. Hwnkhe puila rwmani amo kisa norok ma hai wngkha ta, kutung gor man bwla. Hwnkhe amno tikhlainai chwng chai silai sinai se tabuk. Tei thok test khai nailaigana swkang. Hwnkhe iko test khlai naimani makhano thokha. Hwnkhe elaichi puila o rwjakliya bwla, hwnkhe aswk motom liya, hwnkhe elaichi riya khe mane misti bai phai hai wngo. Hwnkhe elaichi rwkha khe mota moti misti hai wngo ta, ang khe onek thokjakha. Mane bazar ni sai phano ang mane khlai chwng khlai chamani no thokjakha ta. Hwnkhe bazar o thangwi nai chana nangliya, hwnkhe misti chana muchung hwnwi ang no sao, hwnkhe bo o swkango bo khlai cha rwo. Hwnkhe aborok khe ang video khaijakliya, hwnkhe aphuru thokrwi phai ang hwnwi nai, hwnkhe tini bo taisa khlai di hinwi nai ang no sao, chana muchungma hai hwnkhe aswkno hwnkhe norok bo khlai chai nai di misti no. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno video wng sinai, hwnkhe norok bahai nangjakha, local misti swlam phunukmani, hwnkhe onek ang thokjago o local misti no, hwnkhe norok chawi nai di, omo hai khe onek thogo, ang khe onek thokjago, norok bahai chawi nai ano olo comment khlai rwdi ta, tere thok thokya, ang khe onek thokjago. Aswkno tini ni bagwi video.